Ja head rattasõbrad, me jätkame siit Skoda laagrist. 10 aastat on rattalaata peetud ja täna otse laivis oleme jõudnud siia kolmandasse alasse ja vaatame siis koos, mis täna siin toimumas on ja kes kohale on tulnud. Ja alustame siit vasakul pihta, näen, et siin Seiklus Reisid ja Ann Moments on kohal. No nii, tere mehed! Tervist, tervist! Millega siis Ann Moments täna siia välja on tulnud ja mis siis järgmine aasta toomas on? Siia me saime siis verivärske kataloogi 2020 reisidega, et kõik ei ole isegi internetis veel üleval. Ja paneme selle siia kõrval ilusti, siis on näha, et kes tuleb siia boksi saab, see on selline esimene esmalaadne võimalus Eestis saada kataloog. Aga tegevused on siis see, et meil on 31 reisi järgmine aasta, nii rattaga kui jalgsi, kergemaid, raskemaid ja uue asjana või noh, ütleme niimoodi. Kus elekter on meil teema siin täna, siis mitmes sihtkohas saab ka kasutada elektriratast. Et kui tunned, et ei taha vändata nii palju, siis aitab elekter kaasa. Kuidas eelmised aastad on väidanud, kas tuleb rattareisijaid juurde või tuleb hoopis kõndijaid juurde, kes tahavad jalgsi matkata? Tegelikult vist tuleb natuke kõndijaid juurde, et see aasta vähemalt. Aga teine trend on see, et paljud inimesed, kes ei ole ennem rattamatkal käinud, et see uusi rattamatkaid jälle tuleb. Ja pigem just naiste rahvaid, vabandust, ja kes tulevad ka koos noorte lastega vanuses 14, 15, 16. Et see on nagu minu mõelest väga, väga tore trend, et ka noori veetakse matkama. Mida sa julged siis järgmine aasta rattareisides siin soovitada? Ma vaatan, et elektrirattaga saab Albaaniasse minna näiteks ja... Kuhu veel elektrirattaga saab, siis mujal ei saa, Indiasse ei saa, just Uzbekki ei saa. Minna saab igale poole, kui hakkad siit liikuma, aga tegelikult on see, et ratta saab rentida koha pealt. Et meie reisidel on see, et kas võtad enda ratta lennukiga kaasa, noh, elektri oma ei saa võtta või rendid koha pealt. Ja paljud sihtkohad siis pakuvad ka võimalust rentida elektrirattast. Aga meil on, ma arvan, pea pooltel reisidel saab juba ka rentida elektrikat. No, eks ta ka on, et seni kui seal vool on ta ka mõnus sõita. Aga ütleme nii, et noh, vool saab otsa, nii oleme seal Indias kuskil mägede, mis edasi saab? No meil on alati olemas saateauto, et kui sa tunned, et täna rohkem ei taha, siis läheb ratas autosse ise ka. Ja muidugi on ka see, et pagasit ei pea ka ise vedama, et see liigub kõik ka saateautos. Et paned väikse seljakoti selga, kaamera ja veepudeliga ja kogu lugu. No nii, igal juhul... Suured tänud, et olete kenasti teemas, et elektriga saab ka rattareisidele minna. Muidugi saab, muidugi saab. Aitäh, ja nii, kataloog, täitsa tasuta või? Nalja teete mehed või? Tasuta asju ei ole. Nii, aga meie liigume siit edasi ja vaatame, mida siis Viltri boksis tehakse. Siin mehed ajavad juttu, tugevad mehed on kohal ja vaatame, kas... No vaatame, mis sildi peal on. Saab registreerida võistlustele. Temposari on siin täiesti teemas, ratas, nii noored kui täis kasvanud ja tundub, et meestel on käed jalad siin tööd täis. Või püüame ikkagi mehe kinni siin peakorraldaja ise. No nii, uus hooaeg on algamas, vana on kokku tõmmatud. Kuidas vanaga rahul jääd? Käib ka. See ei olnud väga enesekindel. Ei tegelikult. Kõik plaanid said teostatud ja eks rahvaspordi üritusega on ju alati niimoodi, et rahvast võiks olla alati rohkem. Seal ei ole ju piire, et me tahaks alati olla suuremad ja uhkemad kui me oleme, aga see ei tähenda, et täna midagi halvasti oleks. Et tegelikult on hästi ja me oleme siiski ju Eesti suurim maanterattasari, et mitte öelda Eesti ainus gruppisõidusari. Temposari on ju Eestis paar tükki, aga gruppisõite ainuksed, kes pakume ja see on kõige klassikalisem rattaspordi ala, millel on alati huvigrupp olemas. Aga meil on, sellel laadal on teema elekter. Kas kuidagi ka Viltri rattasari käitleb uuel hooajal elektrit, elektriratast? No võt, jah, et kui me elektrirattad peale laseks, siis see läheks motospordiks ilmselt kätte, et tegelikult elektrirattaga on meil lubatud sõita, aga ainult nii-öelda matkata. Võidusõidus siiski me lähtume rahvusvahelistest ja Eesti jalgratturite liidu reeglitest, mis näevad ette, et
et rattaga tuleb kondi jõul sõita, mitte elektriga sõita. Aga ma arvan, et omas segmendis ja matkas on see väga hea idee tulla ürituse elu nii-öelda nautlema ja kaasa sõitma, sest see võimaldab ka neil, kes võibolla ei ole nii treenitud tegelikult sellest üritusest täiel määral osa saada, nii et matkama miks mitte. Jaa, me tulime just seal Dead Momentsi seiklusreiside telgist ja seal näete Albaaniasse saab elektrirattaga minna ja ma usun ka, et see on tegelikult annab väga paljudele võimaluse ka selles grupis siis kaasas olla. Nii ta on jah, et ja kus ju tegelikult elektritopping või kuidas nad seda tänapäeval nimetavad, alguse on saanud või miks see on nii-öelda levinud, ongi see, et näiteks Lõuna-Euroopas vanemad härrad, kes seal mägedes sõidavad, enam ei ole noorust nii palju, et seal oma jõul üles ronida, aga gruppiga koos tahavad sõita ja see ongi nii-öelda trennis väga hea lahendus. Aga jah, võistlustel, klassikalistel võistlustel on see muidugi ebaus lahendus, nii et seda võistlusolukorras me ei soosi, jah. Aga järgmisel aastal, kas Viltri rattasarjadel on midagi täiesti uut ka välja pakkuda? Meil on tegelikult päris palju uuendusi, et võibolla kõige silmatorkavam uuendus, kui me nüüd maanteegrupisõitudest räägime, on see, et Eesti suurimad sarjad ühiselt nii Hawaii Express, Bosch kui ka siis filtersarjad läksid üle ühtsele formaadile, et me anname inimestele ka võimalus suvel natuke puhata, me ei sunni neid iganädala vahetus sõitma, ühesõnaga meil on 6 etappi, nagu ka teistele headel sarjadele. Ja juuli me jätame siis puhke kuuks, kus siis saavad kas sportlased perega veeta, reisida, ringi käia. Nii et meil on kevad ja sügis hooaeg ja juuli keskelt jääb siis tühjaks. Teine võibolla huvitavam uuendus on siis ka see, et me oleme etappid klassikalisest järjekorrast nii-öelda segi löönud. Meil Filter Maante karikasarjas on ju esimene etapp on see aasta mäefinissiga ja viimane on mäefinissiga. Ja vahepealsed on siis siledamaa ehk gruppi aeg, gruppi koht siuksed etappid. Ja selle mõte on siis see, et kui osades vähema konkurentsiga vanuseklassides sageli on need mäeetappid ju need, mis otsustavad, siis nüüd, kui me lööme hooaja alguses juba vahet sisse, siis terve hooaeg saab olema sportlikult intrigeerivam, et kogu aeg tuleb ju üritada ja seda vahet tagasi sõita või uuesti kinni püüda konkurenti. Temposarjas see vastu, nüüd see kolmapäevane sari on meil kus juures väga huvitav uuendus on üks uus rada ja ma arvan, et see võiks tegelikult pakkuda huviga võibolla isegi laiemale üldsusele kui üle üldse kõrvuni relvastatud ratturid ainult. See on üks uus etapp, mis toimub meil siis Kose ristil. See Kose risti võibolla esimese hooga ei pane otsasid kokku, aga ühesõnaga ehitatakse meile ju uut Tartu maanteed uuele trassile ja siis Kose Ardu lõike. Ja võt nüüd järgmiseks suveks jõuab see Kose Ardu lõik sinna maani, et seal on perfektne asfalt maas, tee on valmis, aga kuna ta on uus stress, mitte vanamaante renoveerimine, siis seal ei sõida ühtegi autot ja sisuliselt selle rattavõistlusega avatakse see uus Tallinn-Tartu maante Kose Ardu lõik, nii et ratturitel on võimalus olla siis esimene, kes siis kihutab sisuliselt Eesti mõistes uuel kiirteel. No nii, see tähendab seda, et Ardus näeme. Loodame nii. Aitäh sulle ja edu Viltrile. Kasutades natukene sinu väärt mikrofoni, siis ma tutvustaks sulle, kas sa tead, mis asi on Katariina? Katariina teine oli Venemaa tsaarinna. Nii ta on, aga Katariinaks süüti ka 100 rublast. Muide, umbes nii suur, millimeetri pealt nii suur oli kui originaal mõõtmetes 100 rublani. Nii mõtle, kui suurt rahakotti sul oleks vaja läinud. Nii ma annan sul ühe 100 rublase. Oi, väga. Aga muide, tead palju sellest oleks saanud osta omal ajal. 100 rubla ostujõud meie tänapäevases mõistes oleks hinnanguliselt kusagil 8000 eurot. Nii et mõtle, kui sul oleks 8000 eurone kupüür, sa saaksid osta vägagi kauni rattasid laadalt selle ühe kupüüri eest. Aga miks see on oluline, et siin sees on aerobaigi talvine tegevusala. Me talvel teeme laterna matkasid ja talviseks rekreatsiooniks üks ilus laternatega küünlavalgel toimuv siuke ajalorännak oleks ka ratturile hea vaheldus. No suurepärane, ma sain 800 eurot. No nii. Aga me peame vist hakkama kokku praegu korraks tõmbama, sest me liigume nüüd pealava juurde tagasi ja seal siis TalTechi tantsushõu on algamas. Aga vaatame, kas siin tuuleboksis veel me leiame kedagi üles ja vaatame, millega need mehed siin tegelevad.
Nii, tuule on ennem seda, kui tantsusõuks läheb meie viimane, et meil on täpselt 2 minutit aega ja selle ajaga suudame kindlasti selgeks teha, et mis tuule toob siia rattalaadale ja mida uut on tuulel pakkuda. No peamiselt on loomulikult rattahoidjad. Meil on siin peamine valik on katuse peale käivatest rattahoidjatest ja on ka suur valik seljakotte ja siis rattakotte. Noh, natuke ka muud kraami, et on siin üks jalgrattakäru, mis saab jalgrattaga taha panna ja see on siis peamine valik, mida me täna tutvustame. Aga kuidas siis möödu hooaeg tuulel, kui rattavarustuse müüjal on läinud, et kas rahvas tunneb huvi, järjest rohkem tunneb huvi või see on kuidagi stabiilne? Väga hästi on läinud. Rõõm on seda öelda, et on huvi on suur. See suvi oli ka väga hea ja müügid oli tead. No nii, et nüüd rattahooaeg tuleb kokku tõmmata, saate tutvustada uusi asju ja siis juba nii-öelda suusapokside peale, jah? Jaa, kindlasti. Eks siin suusapuhkus on ees ja ootame kindlasti huviga ka järgmist jalgratta hooaega.